Molweni ndanamkela kweza seTVini ngeSixhosa. Umseleko ube nelunch nomafungwashe wakhe uSne etsho ethi ngeyingekho into ayithethayo noSne if wayengekho uMacele. Uthi nguye wamxelela uba awukho umgqomo wokulahla umntu. Ubuze uSne ngelenazi yakhe uba ayikaphelelwa na. uSne uthe hayi ayikaphelelwa. Mbuza kuba uqhuba uzofundiswa ngubani na. Kuba usisi if uzofundiswa ngulwandle bayelamana mhlawumbi bangaxabana, kodwa ke uSne uthe uzofundiswa ngulwandle. Umseleko uthe ke kungangcono aye driving school uSne ngoba bazoxabana kakhulu aba bobabini. Umbuze nange-relationship yakhe ke uSne akafunanga uchaza ngoba ethi wohlukana utata womntwana and yena akarhaleli ukumxelela utata wakhe ngayo yonke loo nto yalo mfana. uSne ke ucele uba badibane nomseleko egameni loba efuna utshintsha ifani ngoba ethi ufuna ufana nabanye abantwana and wamhlawula umseleko umakhulu wakhe ngeke abe nangxaki xa etshintsha ifani. Wambuza kumseleko uba abantwana bona uzokwenza njani ngabo, wathi nabo bazoyitshintsha ifani babe ngaba kwamseleko. Kulapho ke aye wayibaleka ke iquestion yoba kuqhubeka ntoni ngobomi bakhe ngoba ethi akafuni ukuthetha ezo zinto notata wakhe. Umseleko ukhalazele ke uba uSne akahoyanga umntana. Unomntana ohlala noMacele, Uthando. Uthi umntana ube ne-birthday kodwa uSne kangenze kwanto, kodwa uthi ngoxa sembona uSne usislay queen nje esibonakalayo uba sinayo yona imali kodwa kamenzeli umntana. uSne yena uye wathi i-birthday uzokwenzelwa nguMacele umntana ngoba nguye kaloku ohlala naye. Umseleko uthe ke uSne uthatha i-advantage uMacele, egqibele lo mntana ngowakhe engokaMacele, qha uMacele uyamnceda. uSne ke akabona into erongo wena apha. Umseleko ke ukwamangwabe uxelela uMangwabe ke ngegirlfriend uba ikhona and uzawucela uba amphe iintsuku kwezakhe. uMangwabe uthe njani umntu engalotyolwanga atrithwe okomfazi. Wathi ke umseleko kaloku nini eningafuni uba angene njengomfazi kwamseleko. uMangwabe uthe yena angabalwa kwakuloo nto yeentsuku ezonikwa intombi ngoba yena uyithatha njengento engekhoyo. Ngoba uthe nje xa ngabe girlfriend kunjani xa uvele umenze nje singamazi nje abe girlfriend kuphela, not umuntu esizawumazi. Uthe yena uright akafuni ukumazi. Uyawaphuma ke umseleko ke esithi uzayibona uba uyenza kanjani into kaMangwabe ngoba ethi uMangwabe akavumi ngamabomu ngoba if bekuthiwa uyavuma uba lo mfazi amnikeze le ntombazana ayinikeze iintsuku bekuzofana nento yoba uyayivuma into yoba angene ezomfazi kwaloo nto uba avumele ukumpha iintsuku njengonkosikazi. So uMangwabe akayingeni into ka-number 5 and akayingeni kwa into yoba kuthiwe kukhona iintsuku zakhe azazipha intombi. Uthi ke umseleko uMangwabe uyabala, uyibale wayigqiba lesam, uyayibona uba iya ngaphi because umseleko yena bethu umza ngesikolo kanti noMangwabe uphethe esakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.